iyo atari mu gihe c'amatora. Ico ni cambere Leonce yakivuze ko bikwiye singomba kubigarukako. Ica kabiri barabuza inani z'abigenga, ivyo navyo ntibijanye n'ubwo burenganzira n'ubwigenge bwo gushinga amashirahamwe. Kubera kandi uca ubona ico baba bagomba. Kubera ko babuza inani z'abigenga kuko hariho abantu bapfuje mu migambwe kubera birya bintu vyabo vya nyakurizasiyo vyo gucamwo imigambwe kwinshi, ugasanga rero hariho abantu bisanga ata migambwe bakirimwo baravuyemwo. Uravyumva? Muri ico gihe rero iyo bagiye kwitunganya hageze amatora ati reka tuje hamwe twebwe twanizwe tuje kwitoza aho kumbure turonka amajwi menshi, ivyo nivyo banga. Akarero biri kuri Rwasa, jewe ndabona ko biri kuri Rwasa. Bagira bati twaramwatse umugambwe, ubu rero ashobora kuja kwitoza nka indepanda, mugabo rero agiye hamwe n'abandi twayatse hari aho yoronka amajwi menshi akadutsinda, nabo bakunda kuyanyurutsa. Ivyo vyarabaye rega mu 2015 aho Rwasa na Nditije bari baswe imigambwe yabo baroye hamwe bagakora amizero y'abarundi. Ico gihe amatwa dusumira amizero y'abarundi yari aronse amanota menshi cane gusumba ayo umugambwe uri ku butegetsi. Bagira bati rero ivyo bintu ntivyosubira kugaruka. Urumva Rwasa baguma bamwaka kabiri, ubwo n'ubwa kabiri bamuhohotera. Ariko kubijanye n'amategeko ndabivuge, iyi ngingo ya 70 ibitekanijwe n'ibwirizwa shingiro ni article 80 y'ibwirizwa shingiro, oya 86 ku giti ciwe inani z'abigenga ntizemewe. Aha iyi ngingo iranyuranye ubwa mbere niyo liberté d'association, ica kabiri iranyuranywe n'ingingo yafashwe na sentare ya Afrika, la Cour africaine des droits de l'homme et des peuples, mu ngingo yayo yitwa arrêt Mitikila. Sinzi ko mufise akanya kugira ndababwire muri make ico babivuzeko. Iyo ngingo ya sentare ni ukuvuga ko bitwariye leta ya Tanzania. Leta ya Tanzania yari yafashe ingingo irahindura constitution itegeka abantu bitoza mu matora y'abashinga amateka canke y'amakomine canke y'umukuru w'igihugu yuko bategerezwa kuba bari mu migambwe, ko badashobora kugenda kwitoza ari abakandida independent. Hanyuma rero barahava rero abo bantu bahohotewe baragenda baritwara imbere ya sentare. Sentare iyo nyene yavuze iti il y a atteinte à la liberté d'association dès lors qu'un individu est contraint de s'associer avec d'autres personnes. Ati uburenganzira bwabo bwarahohotewe kuko babategetse kuja mu migambwe kandi batabishaka. Ico gihe iciteka Tanzania uhindura iryo tegeko, iryo bwirizwa shingiro, iyo ngingo y'ibwirizwa shingiro. Rero ngaho mu Burundi dufatiye kuri iyo ngingo ya sentare ya Afrika, iyo ngingo ya 86 inyuranye n'uburenganzira bwo gushinga amashirahamwe n'ubwo burenganzira n'uburenganzira bwo kwitoza. Niyo ntuzeye niyo decision ya sentare. Ku vyerekeye ivy'imigambwe nagira mvuge kandi Leonce yabivuze, kwisuka mu migambwe, kwisuka muri urakoze cyane n'ibyo reka ngeze ngange. Aha twari kuvuga n'ivy'amadini naho nyene hasigaye hariho nyakurizasiyo. murakoze cyane nariko ndabashimira
hariho n'amasendika nico kimwe, ivyo ngira ngo turaza kubivuga mu madiscussion tuzabwira mu nyuma. Gilbert ngira ntibariko barakumva neza, akamikro kawe ntikariko karasohoka neza. Gilbert ubu uriko uratwumva? Sinzi ko Pacifique muriko muranyumva, nariko ndashimira mu kanya honorable Nkengurutse ku mategeko yasiguye, mugerageje gucira ku mayanga bariko baratwumviriza. Pacifique Ninahazwe, amategeko yarahindutse kuva mu 2015, mu 2017 haza yandi. Uno munsi amashirahamwe arakora, amwe mu buhungira yandi mu Burundi. Mwigeze kuvuga yuko mukora nubwo bimeze uko, mbega nangaha amashirahamwe yakozwe ko n'ayo mategeko uno munsi mubangamiwe n'amategeko yahe? Mbega hari ico bibatwaye nk'abakora bari mu buhungiro ko ayo mategeko ameze uko? Ego murakoze. Igitigiri nyezina c'amashirahamwe ari hanze no habanza kwihenda, noshobora kuvuga makuru twese tuzi, ayari yafuswe. Hariho nka ubwa mbere bwo bahereye ku runani nyene, rwa runani twese twahurirako, runani Force. Hanyuma harakurikira amashirahamwe nka Focode, ishirahamwe Rigiteka, ishirahamwe Kosome naryo ryarahanywe. Harahanywe amashirahamwe nka yose yari yasinye mu runani harto turagiye manda. Amashirahamwe nka yose yari ari muri urwo runani yararonse ibihano, ariko mu nyuma buhoro buhoro haraba ayagenda ararekurirwa gukora. Twarabonye nko kuri Parseme yari mu bahanywe, ariko mu nyuma barayireka yo irakora. Hariho ishirahamwe ritigeze rihanwa ryari ryitwa ko naryo ryarimwo, yari Oricom, yo nta gihano kigeze kijako. Mu nyuma turabona n'umukuru waryo atashe mu gihugu. Ariko yandi menshi yari amenyerewe, yakunda kuvuga ku bibazo bikomeye by'agateka ka zina muntu, yarahanywe. APRODH, RCP n'ayandi. Ayo makuru makora abantu bari bamenyereye nyene, ariko aravuga ku bibazo bikomeye by'agateka ka zina muntu, nka yose yarahanywe. Hanyuma umbajije uti mbega gukorera mu buhungiro biroroshe, hari ico bitubuza kuba tutemerewe gukorera mu gihugu? Ico kirumvikana ko igikorwa icyo ari cyo cyose ceregeye igihugu kanaka coroshe kugikora uri muri ico gihugu nyene, ariko kubikorera hanze si ikintu coroshe. Murazi yuko n'amaraporo dutanga, yaba twebwe yaba ujya rapporteur spécial wa Nations Unies, ujya muhinga w'ishyirahamwe mpuzamakungu ONU akurikirana iby'agateka ka zina muntu, iyo utari mu gihugu, ikintu cya mbere amareta aca akoresha baca bavuga ko dukora ngo tuvuga ibyo tutazi, ngo ntituri mu gihugu, ngo tubironkera kuri WhatsApp. Uhora wumva ko ari kenshi icyo kintu leta iki kigarukako. Urumva nk'icyo nticobayemwo iyaba twari turi mu gihugu. Ikindi ni uko n'abanyagihugu bo nyene batwitura batoroherwa. Kuturondera kuri WhatsApp si co kimwe nuko twokwivuganira amaso mu yandi n'umuntu mu gihugu, tukishikira aho ikibazo cabereye, tukaja nk'aho abantu bapfungirwa, tukaraba ko umuntu ari hapfungiwe, nkajya dukora nko ku vy'abanyurujwe. Ni ukuvuga iyo nka Focode iri mu Burundi, bwa mbere bwo tuba twishikira aho uwo muntu yaba, aho batubwiye yafatiwe, tukagenda tukashikira umutegetsi batubwiye ko yafashe uwo muntu, tukamubaza, tukabaza muri ubwo busho tuba dukeka ko arimwo. Ariko ivyo tutari mu gihugu ntivyoroshe kubikora nk'uko vyahora bimeze turi mu gihugu. Usanga turabaza ku matelefone, bamwe bakatwishyura abandi bakavyanka, imiryango iratubwira hakabivuga n'iyitinya kuvuga. Sico kimwe, murumva ko bitameze kumwe gukorera mu gihugu no gukorera hanze. Ikintu cyonyene novuga twunguka mu gukorera hanze ni kimwe gusa, n'umutekano. Ivyo twokoze mu Burundi umuntu akacagira ubwoba ko aca yicwa, sico kimwe
na kino gihe turi hanze ngo umuntu abikora yibaza ko bukeye baca bamufata baje kumupfunga canke bamwice, ivyo ntibimeze co kimwe. Ico nico novuga ngira gitoyi twungutse kuba turi hanze, ic'umutekano nico novuga ko congerekanye, nayo ubundi gukorera hanze n'ukuri ntivyoroshe, ukorera ku bibazo vy'igihugu. Imana yose nuko haje buno buhinga ngurukana bumenyi butuma abantu bashobora kuguma bavugana, nayo ubundi bwo ibintu vyobaye bigoye cyane iyo aba buno buhinga butariho. Ariko rero naho ndabivuga uko, ndabwire ko mu myaka ya kera namye ndaba nkaha turiko turavuga, ni naco mu kanya ngira ce nshimikako, turiko turavuga nka Melchior Ndadaye, igihugu cise incungu ya demokarasi, nuko mu myaka ya za 80 mu bikorwa yakora yashinze ikinyamakuru yita Icabona, naco caguma candika ku bijanye n'ihungabana ry'agateka ka zina muntu. Urumva no mu gihe buno buhinga butariho, abico gihe baragerageza ibintu vyabo vy'ingene bariko barahonyogwa bigasohoka, bigashikira abandi bashobora kubivuga bakabisohora. Nshaka kuvuga ko ubutegetsi naho bwokora ibintu bimeze gute, biragoye gose ko bunyegeza cane bukabishobora amabi bukora. Hama hariho inzira yaho bica. Ubuho rero haje ubuhinga ngurukana bumenyi, ibintu vyarahindutse. Naye mvuze nti ngaho ngomba ndahashimike kubera iki? Abantu batwara Uburundi uyu munsi bagiye ku rugamba bavuga ko bagiye kurwanira demokarasi, kandi ikintu ca mbere bama bashimika ko mu kuvuga impamvu bafashe ibigwanisho ni igandagurwa rya Perezida Melchior Ndadaye, incungu ya demokarasi. Nico baba bavuga. Mugabo wacu ugaruka ukaba wobabaza uti none Ndadaye yapfiriye iki? Mu kuba incungu ivyo yagwaniye vyari biki? Aho ikibazo kica kigorana. Ugiye ngaho ntimusubira guhuza, kuko ivyo yagwaniye nibi turiko turavuga. Yagwaniye iwe demokarasi irafatanye gose n'umwidegemvyo w'abanyagihugu. Demokarasi irafatanye gose n'ubu burenganzira, namaze kubivuga n'abandi babiciye ko ntushobora kuvuga demokarasi ugwanije uburenganzira kw'abantu basohora ivyiyumviro, kw'abantu bagira inama, kw'abantu bashinga amashirahamwe. Demokarasi bipfuye, ntigishoboka kuvuga demokarasi ivyo bintu bivuye, kuko demokarasi yitwa ngo intwaro iva ku banyagihugu. Abo banyagihugu mu gihe boba badashobora kuja hamwe, boba badashobora kugira inama ngo bavuge ivyo bashaka, boba badashobora kugira ico bavuze ku ntwari ihari, muri ico gihe demokarasi ntiyoba ikiriho. Mu bisanzwe ivyo yapfiriye ko abarundi bagira uburenganzira, babaho mu mwidegemvyo basohora ivyiyumviro. Ndadaye yapfiriye ko abarundi bagira umwidegemvyo wo kugira amanama no kugira imyiyerekano bakiyamiriza ikintu batemera. Ndadaye yapfiriye ko abarundi bashinga amashirahamwe atandukanye nk'uko twayumvise, ni ukuvuga bashobora gukora imigambwe itavuga rumwe n'ubutegetsi nk'uko nawe yawukoze, umugambwe witwa Frodebu, akamara imyaka uwo mugambwe ukorera mu kinyegero kubera ko ubutegetsi butavyemera, gushikaho ubutegetsi bubimwemerera umugambwe ukaja habona. Intwaro rero iramutse yanka ko abantu bakora imigambwe, intwaro iramutse ibuza ko abantu baja mu migambwe kandi igakora yidegemvya, ibitandukanye na ca kindi Ndadaye yapfiriye. Intwaro ije ikabuza kwishira hamwe ryigenga rikavuga ibitameze neza mu gihugu. Ni mu gihe Ndadaye we ubwa mbere navuze amashirahamwe nk'iryo shirahamwe yashizeho ryo kwerekana ibitari bimeze neza mu ntwaro, mu nyuma bamubashinga rigiteka aho wicese ishirahamwe rizwi ryakora ku bibazo by'agateka ka zina muntu. Wewe ukacuza ugafuta rigiteka, wewe ukacuza ukabuza ko amashirahamwe avuga ibyo by'agateka ka zina muntu asubira kuvuga, muri ico gihe ubugwanije ca kindi Ndadaye yapfiriye. Nubu kiriko uravuga ngo uri mu murongo wa Ndadaye kuko ugwanije kimwe nyene yagwaniye nawe. Aho niho nagomba gushimika ingene bibabaje ko dutwagwa n'abantu baguma bavuga iryo zina, ariko uko bukeye ko bwije bahonyora iryo zina nyene. Ico nukuri ni harakwiye demokarasi. Uko ubutegetsi wumva bayivuga, bavuga amatora. Bo bariko baravuga demokarasi ni ikintu kimwe gusa citwa amatora. Amatora
goma nibutse ko amatora uyu munsi mw'isi intwaro zidakora amatora, igihugu cyo kidakora amatora sinzi ko twoshobora kuronka ibihugu nka 5 canke 10 uyu munsi bidakora amatora. Ibihugu byose birakora amatora. Amatora si demokrasi. Hitler mu Budagi yaratowe, ariko ibintu yakoreye ico gihugu na kamuna yishe demokrasi nyene. Intwaro zose z'urutugu usanga zikora amatora, ibintu bitangaje, mugabo zikabuza abandi kwitoza, zigashiraho ibintu vyinshi cyane bituma utari kumwe nabo adashobora kwitoza. Amatora twarayakoze, amatora mu bihe by'intwaro tuvuga z'igisirikare nko mu Burundi, hari amatora yo mu 74 afise uko akozwe, Perezida Micombero yatowemwo araronka ikiringo c'imyaka 7. Hari amatora yo mu 84 Perezida Bagaza yitojemwo, abarundi bose baraja gutora. Sinzi ko ari umuntu baza kutubwira ko era amatora ya demokrasi. Ibwirizwa shingiro ryavuga ko mu Burundi harekuriwe kwitoza umuntu umwe asizweho n'inama nkuru y'umugambwe Iprona. Sinzi ko ari wo vyita ko ivyo ari demokrasi. Rero si ukuvuga ngo abantu bagiye gutora gusa ngo uwo munsi mwagize demokrasi. Demokrasi ihagaze mu gihe ushaka kwitoza wese ashobora kwitoza, ntihagire abubuza kwitoza kubera ko ubona ko mudashobora, utinya ko muhiganwa. Icya kabiri, demokrasi ihagaze ko muri ayo matora habaho abigenga bashobora kuyakurikirana, bagashobora kwemeza ko ibyavuye mu matora ari vyo. Nk'aya mashirahamwe yari afise uruhara rukomeye cyane mu gihe c'amatora, haba mu kwigisha amategeko agenga amatora, haba mu kwigisha abantu gutora kwiza uko ariko, haba mu gukurikirana ingene imyamamaza igenda, haba mu gukurikirana ingene itora rigenda, haba mu gukurikirana ingene ibivuye mu matora biharurwa. Intwaro iza yanka ko ivyo bintu bigumaho ntibikiri demokrasi. Itora riza ribuza ivyo bintu ntiriba rikiri ryo muri demokrasi. Ubugize itora nk'uko na Hitler yari kurikora, nk'uko muri izo ntwaro zindi mvuze babikora, ntaba ikiri demokrasi. Rero uruhara rwari ntangere rw'amashyirahamwe yigenga kugira ngo igihugu kivugwe ko kikiri demokrasi. Murakoze cyane Pacifique Ninahazwe. Sinzi ko Leonce Ngendakumana ariko aranyumva, kugira ngo mu kanya nze guha ijambo mugenzanje Alice duhe n'ijambo abariko baradukurikira bifuza kuza kubabaza. Leonce Ngendakumana, nimba muri ko muranyumva, akabazo ni nkako nabagije Pacifique mwegeze kwivuga ku bijanye n'amategeko ahari aza akandamiza imigambwe, abuza ivy'amanama, abuza n'ivyo kuja hamwe. Uno munsi mugerageje gutanga uturorero, mugerageje no kugereranya uko vyari byifashe imbere mu 2015, ni igiki kinini canke mubona kibaje kuri ayo mategeko, hanyuma imigambwe yabangamiwe cyane niyihe? Mbega intumbero z'abanyapolitike nshasha zo bafise zo kuja hamwe bizokunda mu gihe ayo mategeko akimeze uko? Nimba bazi ko ameze uko, kubera iki bibaza yuko hari kizohinduka? Sinzi ko Leonce Ngendakumana ariko aranyumva canke bagenzanje turi kumwe mu kiganiro muri kumuranyumva. Muranyumva? Twe turakumva. Ego turabumva muzi ijwi Leonce Ngendakumana. akamiko kiwe karudayengira bagaragaza bakamufasha. Nari kuvuga ndi icyumviro nyamukuru nacumvise, bagenzanje bamaze kubivuga, ngira ngo muvuga turashimangira gusa. Nka mwene izi nyigisho, izi session z'inyigisho zirafasha cyane cyane abakiri bato kuza barumva, baramenya bagategera ibiri mu gihugu n'ingorane
zihari nk'uko bijanye n'iyi sesiyo y'uno munsi jewe nifuza yuko abumviriza kenshi abarundi barakunda kumva batabizi mwawe usanga batabizi neza n'ivyo byose birasigura bati ishirahamwe niki ishirahamwe niki rifise akamaro akahe kuko mushikengeza amateka nk'imse yadondaguye amashirahamwe usanga arondera inyungu aharanira iby'inyungu adaharanira iby'inyungu amashirahamwe aharanira iby'ijambo ry'Imana amadini amashirahamwe y'imigambwe umuntu amashirahamwe akamenya nk'umuntu atarabizi neza akamenya ati iri shirahamwe ry'imigambwe riharanira gushikira ubutegetsi mfashiryo nk'uko umuntu ashobora gufata irindi shirahamwe iri shirahamwe ry'umugambwe bagiye hamwe kugira bashinga umugambwe bakeneye kuja hamwe bahindure ibitagenda neza bashikira ubutegetsi bahindure ibitagenda neza mu gihugu bubaka igihugu kimeze uku cyangwa kuriya abantu bashobora kubamwo bakumva ko batwawe neza bakumva ko babanye neza bakumva ko bashobora kukiranguriramo imigambi y'iterambere no abantu bakumva ati akamaro k'ishyirahamwe rero nako aho nafashe ngira ishyirahamwe ry'imigambwe bakamenya ati no dushyirahamwe rigengwa n'iki rigengwa n'amabwirizwa n'amategeko yabisiguye neza ruswa n'ibintu babisiguye sinanditse mu bigarukako mbere se nabisigura neza nk'uko babisiguye bakamenya bati none aya mabwirizwa ameze gute aya mashyirahamwe akora gute ingorane n'izindi kifashe gute gutyo inyishu rero bagaca baza ku nzira yo kumva ko inyishu zishoboka abantu bumva neza ko ishyirahamwe naho zifise ingorane ko ari ikintu ciza mu gukomeza intwaro bita ya demokarasi iha ububasha umunyagihugu bwo kwidegemvya muri byose na hose tugiye muri byose na hose atanawe ari akumiriwe kwidegemvya mu kuvuga kwidegemvya mu kuzunguruka mu gutembera mu gihugu kwidegemvya mu gushinga amashirahamwe twariko turavuga kwidegemvya mu kintu cyose akidegemvya rero kumva yuko ishyirahamwe ari ikintu ciza ivyo bari umuntu akidegemvya aca akora ibintu byiza kandi akora umutima mwiza akora afise inzigo naho ngo baramwirukanye akaba atari mu gihugu akaba ari mu ishyamba waramutunze akaba ari mu gasho waramwiciye umuntu wasigaye uyu muntu aca akora akiri muto akorana ishafu akorana inzigo mbere agashobora kuja mu byo kwihura rero bakumva yuko iyi shyirahamwe ubwo burenganzira bwo gushinga amashyirahamwe bwatanzwe neza k'amategeko meza abantu ko bakora umutima bazi neza batekanye mbere bagaca bakora ibishobora guteza imbere igihugu n'abanyagihugu bakabana neza izo ntumbero rero abantu bakazumva niyo baca bavuga ati ubu rero twokora gutya bagaca bamenya ingene twokora aho tuzakuhashikira uti rero amabwirizwa abangamira imigambwe cyangwa bahagamira imikuru mikuru bari iyihe sibayadondagwa ko abahinga bayo bayadondagwa dufate rimwe gusa ibwirizwa shingiro ariryo ribyara yose ibwirizwa shingiro nibwo riravuga riti abantu bidegembe ariko muri ibyo bwirizwa shingiro nyene niyo ingingo bari rwose nazifashe ku mutwe ngo mvuge nk'uko nyazidondagura abanyamategeko ati ingingo ya 10 ya dondagura harimo ingingo usanga zica zibutura abanyagihugu nyene iyo zibutura abanyagihugu rero icyo ngingo n'ayandi mabwirizwa azikomokako kuko ayandi mabwirizwa abatekanye muri ibyo bwirizwa shingiro niyo acaza akaza gushinga amashyirahamwe aza rero aho tuyameze n'abasa n'abafyandombe iri muri cya kindi cyo mu bwirizwa shingiro hagacamo n'andi mabwirizwa asanzwe ayo nayo nyine agacaza yisunze rya bwirizwa rikomoka ku bwirizwa shingiro agacaza ameze nabi
na ya mategeko rero y'umukuru w'igihugu y'abitegera by'umukuru w'igihugu acaza ameze uko nyene bayadondaguye rero hariho nk'amategeko nk'ingingo zigenga ivyo vy'imigabo harimo ingingo nziza n'izindi zitameze neza reka ngaruke ku ngingo yavuze umukenguza amateka hari ingingo yanditswe yisunze ngira ngo umuntu yitwa Rwasi n'ikintu bagiye kwandika mu ibyitwa shingiro ngo nta umuntu yigenga agiye kwitoza umuntu yigenga agiye kwitoza icyambere ngo yabivuze ati ni abantu bitoza bigenga bashobora kuja hano icyo bintu uwo nyumva ko ngicyo ari ikintu gihutura abanyagihugu icya kabiri dufate ikidashoboka ariko gishobora kucimbira ufashe nk'umugambwe CNDD ugafata seneri ugafata iprona ugashirako na fude reka mbe ndavuga iyo sinima ndadondagura myinshi muri circonscription ahantu bitoza mu gipanda mu gice abantu bitozamo circonscription electorale ukavuga ko iyo migambo yose yagiye hamwe nimwaronka amajwi 2 kwijana muroca muri umushinga amateka ugacugana ugafata umuntu umwe muri iyo circonscription nyene umuntu umwe yigenge ugacumubwira uti kugira uronke umushinga amateka uzoronka ibice 40 kwijana urumva nk'iyo ngiyo iri mu ibyitwa shingiro ikigenda rero amabwiriza yose ari kuvuga ko akagenda afata ibyo gushika n'ubu rero nibyo tubayemo aha muri iki gihe ni ukuvuga ibwirizwa ishingiro niryo rero mu ngingo zabyaye yandi mabwirizwa arikomoka ko nayo akabyara yandi mabwirizwa asanzwe bikagenda bihotora abanyagihugu bimwe byo kugira amanama bimwe byo kugira imyiyerekano bimwe byo kugira inani ibyo byose bica bipfa niko bimeze ikindi ukagenda uti kugira umukuru w'igihugu hari n'ibyizwa shingiro kugira umukuru w'igihugu mukuru w'inamashinga amateka nkenguza amateka sibuka utegerezwa kuba wavukiye mu Burundi n'umurundi katwa atahandi hantu ngira wahungiye warahungiye rero ngo ukaja no mu Rwanda bakakwemerera bakwita nk'umunyarwanda ukagira ubwo bwene igihugu bw'umunyarwanda na bwa muri bw'Uburundi ati wewe ntushobora kwitoza ngo urongore igihugu kandi waratashe unga igihugu batwanka ngiyo ngingo rero iri mu bibasha ikigenda muri yandi mabwiriza yose kayiye rero tuje kujya amabwiriza icyambere cyo ngaha abaturongoye muri satambere nka byose ndibisunga ayo mabwirizwa nayo mabiji bayisunga gusa bagira bahane bayisunga bagirira umuntu nabi bagira amafunge bagira bamwangaze bagira mutoteze bagira bamucira urubanza kwa ngunda gonde kuvuira ico niho basoma ingingo zimwe z'ubwirizwa bushingiro nayo handi ndasomwa amabwirizwa kandi nkuko ariko ndabivuga harimo ingingo zimwe usanga zihutura abantu nkazazindi bariko baravuga ati zirashinga amashambwe ziranyambwe zirashinza abo kuri nani baca muri yandi mabwirizwa asanzwe bakabuza abantu gukora ibyo bitegekanijwe muri ayo mabwirizwa rero murakoze cyane rero singenda kumara nimba muri ko muranyumva kumbure hajya n'utundi tubazo ariko baradukurikira bashobora kuza kubabaza munkundiye aba yakurishwe nayo byubari bibi bigakurikizwa cyanditswe abantu boca barabaka bakarikosora n'abashinga amateka niko baduzemukira baba yaraba kuko nabo barafite n'uburenganzira bwo kuyinyanyura bagakuramo ingingo mbi ariko byose ko bimeze ariko bizotinda biba ubu cyane tuva mu nyishu mu ncamake harimo ayo mabwirizwa ameze nk'izo migufi meze mwene amabwirizwa ameze nk'ino abakomoka ku bwirizwa shingiro bita organique
aba yandi mabwiriza asanzwe yitwa ordinaire izo ngingo z'umukuru w'igihugu amategeko y'umukuru w'igihugu canke ikigira vyiwe canke ivy'abashikiranganji aca muri vya bifanya vy'ingurikizimbi aca atuma ya mashirahamwe aho yoba yashinzwe adakora aca buraguzwa nico gituma bavuze batari bake bati amashirahamwe agerageza kuvuga ivyo ibitagenda neza mu gihugu nk'ivyo abategetsi bamwe bamwe bariko barakora kuko niko kazi k'amashirahamwe cyane n'imigambi ayo mashirahamwe n'iyo migambi vyarafushwe vyarasambuwe ubu ibice bimwe biri hanze ibindi biri mu Burundi ibyo bice ugasanga ntishobora kumvikana ababirimwo ababirongo cyangwa ntibashobora kumvikana icyo ni ikintu kiri cyane kuko abo bantu babaye ayo mashirahamwe abaye nk'uko mu bunywenyu abo bantu bakabana mwenuko bamwe hari abandi hariya none numva bokorera igihugu igihugu cyotera imbere none rero muri aya masesiyo edikativu ngibyo byose aya masesiyo mugira edikativu ntabwo ibyo byose abantu murakoze cyane honorable wonse rero mutumva ndanyumva canke ndabumva ryabishyirahamwe ryigenga rya sosiyete sivile ryabishyirahamwe ry'abamenyeshamakuru ryabishyirahamwe ry'iterambere ryabishyirahamwe ry'imigambwe ry'idini ukajya hamwe n'abari ku butegetsi nako ku butegetsi k'abantu bakeya bari ku butegetsi bagashaka ko mabwirizwa ayo mashyirahamwe aho ngo avuge ibintu bitagenda neza mukayasambura umuntu akumva ati burya mba ntayakaranga mba ntayubundu mba uciye kubiri n'akarangamutima karaba umuntu honorable wonse sinzi ko muriko muratwumva honorable wonse muratwumva yabangamwe cyane cyane umuganga yitonda umuganga yitondera umuganga bita patroneri witwa sene protezwa nyene hari eka mwerekana indwara irandukira iyo ndwara yaciye yatera umuganga sende dfdd iyo ni mikuru mbura n'ubivuga ngaha kandi yahuye n'izo ngorane yahuye n'ivyo byago ica bituma ibyo mu gihugu cyose bikarangana ubu byarakarangana ibya demokarasi byose byarakarangana murakoze cyane honorable wonse Ngendakumana ngira ngo turaza kubigaruka kuko tugira ngo ducungure umwanya duhe akaryo abariko baratwumviriza nabo kugira ngo bashobore guterera no kubaza ibibazo abatumire bacu imbere y'uko tuha ijambo abariko batwumviriza dusubire twibutse ko turiko turagera ikiganiro nyigisho ku bijanye n'ubwigenge bw'amashirahamwe mu Burundi uruhara rwayo muri demokarasi hamwe mbere n'ingene abandanya kwigwanako muri bino bihe vy'agaciro abatumire bacu bagarutse kutari bike mu bijanye n'ingorane amashirahamwe n'imigambwe ahura nayo muri bino bihe turabandanya muri kino gice cya kabiri cya kino kiganiro n'abariko batwumviriza kugira ngo bashobore kugira intererano nabo mugabo imbere y'uko tubaha ijambo tubibutse ko muri kino kiganiro inyigisho dufise amategeko ngenderwako ayo nayo ubwa mbere akaba ari ukubahana kudatukana gukoresha amajambo yubaka no gutanga intererano zishobora gufasha tutarinze kurengeranira akarimbi tubamenyeshe kandi ko uza kurenga ano mategeko tuza gushobora kumuhagarika kugira ngo dushobore gukoresha ivyiyumviro vyubaka gusa kuko ntituri ngaho kugira ngo duterane amajambo canke dutukane ngaho rero turashobora kwakira ibibazo bitanu mu gice ca mbere tugerageze dufate iminota 2 canke 3 kugira ngo ducungure umwanya abatari bake bashobore kugira ico bashikirije muri kino kiganiro nyigisho ijambo n'iry'iwanyu abashaka guterera
abifuza guterera ngira ngo mwosaba ijambo kugira ngo dushobore kubafasha kwinjira kugira ngo mushobore kubaza. Ego ndabona Pamela arasavye ijambo. Uriko adufasha mu buhinga bw'ivyuma Jerome Kazabukeye. Pamela ariko arasaba ijambo ngira ngo mwomuha ijambo kugira ngo agire ashikirize iciyumviro ciwe canke abaze ikibazo. nibaza ko mbona mikoro ishobora kuguruka ngira ngo ndashobora Ego me murashobora kubaza Pamela, ijambo ni rwanyu. murakoze cyane ego murakoze cyane mwagize neza gushiraho iki kiganiro ni byiza cyane yuko abantu baza baragira akazwe baganiriramwo kugira ngo turabe yuko twogira icyizere kuri kazoza y'intwaro nziza intwaro rusange ihuza bose. hariho mwashikirije donc le titre y'iyi nyigisho kuhama ariko mwavyise ni hagati yo gutotezwa no kwigwanako kazoza k'intwaro rusange n'akahe ubwigenge bw'abashirahamwe mu Burundi. Niragira ntange intererano imbere yuko mbaza. Intererano yiwanje nuko nshaka kwibutsa yuko amashirahamwe yigenga ahanini n'amashirahamwe atagwanira ivyicaro, niko nibaza niko nzi yuko amashirahamwe yigenga ari amashirahamwe atagwanira ivyicaro vy'ubutegetsi. Hanyuma turazi yuko hariho n'imigambwe. Hama tumenye yuko abantu barashobora gukorana mugabo inzira abantu bakoranamwo ziratandukanye kuko uko amashirahamwe yigenga akora sico kimwe n'imigambwe uko ikora. Biba bitangaje rero nko kubona des fois ubona amashirahamwe yigenga donc société civile usanga ashaka kwifatanya n'imigambwe kandi tuzi neza ko imigambwe yoyo gukorana navuze umugambi tuba dufise nuko tugira igihugu umuntu wese yisanzura afite uburenganzira ashobora kuvuga nivyo mugabo inzira ducamwo ziba zitandukanye kuko imigambi yashobora par exemple ku Rwanda igafata ibigwanisho bitandukanye nuko abari mu mashirahamwe ahanini agateka kazina muntu adashobora kubikora ivyo bintu. Ico cari cambere ndabivuze kuko n'ibintu bihora bitera ibibazo ndimwe mu vyateye ingorane zikomeye cane kuko ntariko ndemera ibintu mwene ivyo. Ico ni cambere. Ca kabiri rero kugira tubandanye donc mwavuze ko tuvuga umunota umwe nagira mbaze mu bisanzwe turiko turavuga ati demokrasi turiko turavuga bonne gouvernance turavuga ibijanye no gutwara neza no kuvuga abantu bahanahana ubutegetsi turavuga yuko mu mashirahamwe naho niko biba bimeze kuko nivyo tuvuga tuti dukeneye intwaro iha uburenganzira abantu bose hari alternance hari abiki kumenya yuko umuntu avuze iciyumviro mudahuje kizira kuca umuhohotera canke kumwambika ibara canke kumukura agashambara canke n'ibindi vyinshi bitandukanye duhora tubona hari abafungwa hari abicwa hari abangazwa. Hama tumaze imisi tubona hariho abantu bari mu mashirahamwe aharanira agateka kazina muntu agize ico ashikiriza inyishu mu masaha atarenga 5 biba kenshi yuko bambika ibara kubahohotera kuvuga ibintu bitagira mvura alors que normalement ngene biba bimeze abantu baba bakwiye kwicara hamwe bakavuga bati ibintu bimeze kunuku ndabivuze kubera exemple hari uwashikirije ati hari unani Fosque par exemple rwarugawe rwarafuswe n'amategeko y'u Burundi ivyo nta numwe atabizi mugabo naho rwafuswe urabona ko ruraguma rukora rugatanga amaraporo rugatanga intuze rukavuga vyakozwe amakuru hari na Burundi bien sûr. Hanyuma hari uwabajije ati mwashobora kutubwira igiharuro c'amashirahamwe tureke basi ayo twumva atafuswe ayo tuyihoze tuvuge mu mashirahamwe ari mu runani Fosque mwashobora kuduha igitigiri c'abashirahamwe ari mu runani Fosque yoba akironka ni ukuvuga ari associé ni ukuvuga aronka des informations je veux dire ni ukuvuga ko urunani Fosque ni urunani rugizwe n'amashirahamwe si urunani rw'abantu n'amashirahamwe agize urunani Fosque. Urunani Fosque ruratanga gushika uno munsi bafise ingene rukora nkuko tubishikirizwa na Maître Vital rurongoye haheze imyaka igishike 10
arashikiriza akavuga ati turafise ingene dukora muri uko turafise ingene dukora iyo par exemple ibajijwe n'umuntu ari muri urwo runani ntashikirizwe kandi ingene urwo runani rukora mwumva bitandukaniye hehe n'igihe umuntu abajije ikintu abantu tuha tuvuga tuti sendedi ingene itwaza umukazo itwaza igikenye ntacishaka gupartaja organisation de force ziri kumwe na peut-être ngira abo bari bujumbura abo batigatingira ngo hayico bokuce canke ntumba zishengereje kugenda muga abari kumwe kuko imudashobora no gutanga n'igitigiri nimwumva ko haragahaze nimwumva ko hari ikintu gitegerezwa guhinduka kugira ngo tumenye kurwanira la bonne gouvernance parce que ico dushaka yuko ejo nivyashika ubundi tugasubira kuba bwakira abantu bose donc abantu atakuvuga ngo bamwe bwahunge kuko ngo bamwe baje gutwara ntubona ko vyohera à l'intérieur nka tuko tuti mwebwe nyene twe turwanira agateka kazina muntu mwebwe nyene nimwe mukwiye gufata donc inzira ya mbere muvuga muti kirazira yuko hagira umuntu arenganwa akumigwa canke yimwe ijambo ngo nuko yavuze peut-être ikintu kidahuje canke kidasangiye canke tutariko turumvikana ko mugabo guca muvuga muti dukore nka CNDD rero mwosongora gatoyi mukerekeza ikibazo canyu kumutumire muba mushaka kukibaza kugira ngo ducungure umwanya ikibazo canyu mucerekeje kuri inde coba ari ikihe kugira ngo dushobore kunyarutsa ijambo abandi ikibazo urakoze cyane ikibazo nico nyene ikibazo ni mbega hari uwo bacecekeza tubwire urutonde rw'amashirahamwe ari mu rugo runani force par exemple teke kuvuga ayandi mashirahamwe urutonde rw'ayo mashirahamwe ari mu buhungiro nibaza ko atakunda kumwe batababaza urwo rutonde murakoze Pamela katwakire wa kabiri agira ashaka kubaza ikibazo Nyankamugayo yasabye ijambo mwo kugura akamikro kanyu mugashikiriza ikibazo canyu Ego murakoze kuma ijambo sinzi ko munyumva Ego turabumva murakoze cyane mbanje kubashimira kwiganiro mwateguye ngashimira n'abatumire baduhaye ivyumviro vyumvikana neza hama jewe nagira mbaza ikibazo janje ca mbere nagira ndagitumbereze kuri Pacifique Ninahazwe mu ntangamarara yatubwiye abatanguye amashirahamwe Ligue des droits de l'homme iteka harimo nyakwigendera Ndadaye Melchior yagize umugambwe wiwe Frodebu aratubwira na Rugambara Dr Rugambara nabone yashizeho umugambwe wiwe Inkinzo nagira ndamubaze hari icizere twogira yuko Pacifique nawe yashizeho Fokode yatanguje Fokode yuko ari icizere twogira yuko nawe umunsi uri izina azogira umugambwe wiwe canke naho bidashobotse azoguma ari mu mashirahamwe atagiraho ataja mu vya politike ico cari ikibazo ca mbere ikibazo kindi ndakirangize ku munyakubahwa Leonce Ngendakumana twumvise ko mu mashirahamwe harimwo n'imigambwe hariho urunani ruheruka kubaho ruzoja mu matora urunani Burundi bwa bose nagira ndamubaza ubone si nyimba atari binyegezwa Rwasa ari muri urwo runani abashinga amateka bahora mu nama shinga amateka bari muri CNL baragiye ku rutonde rw'urwo runani rurimo imigambwe ine murakoze ibibazo byanje vyari ivyo murakoze cyane reka twakire Amos Gentil ngira ngo yo kugura akamikro nawe akabaza ikibazo ciwe murakoze cyane kandi ndaramukije abariko cyane ikibazo cyanje nagenda byabije kuri Leonce Ngendakumana mwoduza akajwi buhoro buhoro kugira ngo dushobore kubumva neza Ego muranye Ego turabumva nagomba kukibaza Leonce Ngendakumana honorable yuko amashirahamwe yigenga yashoboye gutambugwa aravuga yuko ndetse n'imigambwe
zigiye zitandukanye za opozisiyo zasambuwe bavuga yuko ibintu bimeze nabi hagati aho ibyo bivuze abarundi bose barabizi yuko usibye kuvuga opozisiyo mu gihugu cy'u Burundi nibaza yuko umuntu aba yihenze tuvuze ngo zirahari kuko byinshi twovuga tuti mbega opozisiyo y'uyu munsi mu gihugu cy'u Burundi ibyo ko babizi ko hariho n'amategeko yavuze itegeko amategeko y'iryo shingiro ry'ibihumbi 2017 yaje yunyura n'ibyahinduka y'abahamwe na gatatu kazina muntu ndetse n'imigambwe yaba ishaka kumbure ihindura ishaka guhindura ibintu iciye mu nani zigiye zitandukanye ibyo sosiyete sivile mu gihe uyu munsi Amos mudutunge ijwi ryanyu riracika hari ibyo tushobora gukurikirana n'ibyo tutakurikirana sinzi ko mwogerageza mukaguma uruhande rumwe kuko nitwo turabumva mu byo mushikiriza byose hari ibiza biracika ntishobora kumva neza ngo ntibanyumva biva ku kigaho ubwo saha ngaha Amos ngira ngo mwobanza mugaca akamikoro kanyu mugasubira mukagaruka kugira ngo tube turabandanya muragaruka kubaza ikibazo cyanyu muri ahantu dushobora kubumva neza kugira dushungure umwanya n'ibyaba bitabatera ikibazo muranyumva yuko munyumva ego mwoduza akajwi buhoro buhoro kuko turabumva mugabo umenga muri kure cyane yego cyane reka ndoze ijwi murakoze ariko ndavuga ka nje kirabije kuri Imana aha muranyumva ego mwogerageza mukagumaho nyene okay murakoze nariko ndavuga yuko sosiyete sivile ku isi nzima zifite ikimaze gihamye cyane rwose cyane muri mu bijyanye n'uruhare mu gateka ka zina muntu ivyo ni ukuvuga ko mu bwiza shingiro ry'ibihumbi 2017 uruzi mu mahame yavuze yuko ryaje rikandamiza amashyirahamwe yigenga ndetse n'imigambwe rero uyu munsi ko bakabona kandi ko bihari ico uwo mutego wategwe ndetse ntitwobideha ngo tuvuge ngo ayo mananiza yazanywe na iprona canke yazanywe na Frodebu habe na gato ayo mananiza canke imigambwe itandukanye byazanywe na CNDD-FDD uyu munsi kuva 2017 imyaka ndwi abarundi barinanase 2020 baratora amatora aho ku mbuga za politike nawe byagaragara ariko byarangiye ibyakozwe n'abanyagihugu atari byo bitangajwe byo kubahiriza kumbure amatora amatora uyu munsi turiko turumva ko inani Burundi ziriko zivuka mu gihe bazi neza ko ako gateka kazina muntu mu gihugu cy'u Burundi kuko nuko munsi tuvuga tuti mbega imigambwe canke irashobora gukora mu gihe agateka kazina muntu katuba societe civile zangajwe mu gihe ibinyamakuru byacecekeshejwe mbega bobo ntibashobora yuko ayo mategeko ashobora kuba ariko igwa mu menshi bobo bazogira ngo basire kuyatabaza bageze mu matora cyangwa batangariza ibyabo ibyo byose kubera iki babyemera bakabiho uyu munsi turashobora kubona bariko baragenda bakavuga yuko bazotsinda amatora bagatsinda amatora mu wundi mwanya bakavuga bati yamara muri seni iriganje n'igiriyo bazoronka ababahagararira sena cyane muri seni rego uyu munsi babiha amahirwe angana gute gutsinda CNDD-FDD mu gihe seni ari yindi mu myaka igera kuri 20 bazi ibyikorera CNDD-FDD hageze amatora uyu munsi baha amahirwe kumbure abarundi basanzwe barushe bari mu kababaro k'ubuzima babayemo byarasivye nta mutekano bari gusiga
yuko atobihakana kuko birahari kandi ambabarire kubona ndakimubajije ivyo byose mbega ejo mu gitondo nibabona basubiye gucurika amajwi bagaheza bakabiba n'izo nani mu matora zagiye zizigiwe n'abarundi biyemereye ko abarundi bazotsinda amatora bakabakura ku ruswa yabakoreye bazobona yuko babahemukiye ibyo bavuga kumbure atari byo baba bagamije gukora kumbure ibikinirwa imbere ya kamera atari byo bibandanya nyuma ya kamera bashitse mu matora rero nibaza yuko yoduha umuco kumbure nk'abarundi batahura ko koko opposition uruhara rugaragara ku rubuga rwa politiki na cyane cyane mu gihugu bakerekana ko batandukanye n'umugambi uhari kuko mu gihe bazoba bari urakoze cyane Amos, reka ducungure umwanya tureke abatumire ngira ngo babanze bishure kuri ibi bibazo bitatu bimaze by'abantu batatu bimaze kubazwa. Hariho ibibazo bijanye n'amashirahamwe yigenga, nibaza ko Amos ngira ngo mwokupa akamikro turashaka ko turabumva kugira ngo abatumire bashobore kwishura ku bibazo bimaze kubazwa kugira ngo ducungure umwanya abandi baronka akanya ko kubaza. Murakoze, nariko ndavuga nti ibibazo bimaze kubazwa bibiri ngira ngo vyerekeye amashirahamwe ataharanira ivyicaro vya politike, ngira ngo twohe ijambo Pacifique Ninahazwe akabanza akishura ku bibazo vya mbere. Hari ikibazo cabajijwe na Pamela kijanywe n'urutonde rw'amashirahamwe ngira ngo ari mu runani Fox, naho ngira ngo atari ikibazo kijanye na Focode, ngira ngo arafise ico ashobora kugishikiriza ko. Ikibazo kindi cabajijwe yagize ati hari icyizere ko azohava Pacifique Ninahazwe azohava agira umugambwe wiwe cyo kimwe n'abandi bahoze mu mashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politiki. Pacifique Ninahazwe nimwaba mutwumva ijambo nirwanyu. Ego murakoze. Icambere bwo co noshimira abambajije ibibazo, mpereye ku bibazo vyo kwa Pamela Mubeza. Nuvuga ko ari ibibazo bitari kuba vyerekeye jewe nk'uko bivuze nawe, kuko ni ibibazo vyerekeye abadutwara muri force. Jewe yabawe yaba jewe turi mu batwagwa mu runani force rutwagwa na Maître Vital Nshimirimana na komite basangiye amabanga. Sinovuga ngo ni jewe nyene mfise inyishu ku vyo yabajije. Mu vyo yabajije hari ivyo duhuriye ko tuvyumva co kimwe, hakaba n'ivyo tutabona co kimwe. Kumbure nshobora kugira ico ndabivuze ko urunani force nararutwaye ndaruzi, nararongoye kuva mu 2009 gushika mu 2013. N'urunani ico gihe rwari rugizwe n'amashirahamwe 146. Duhereye ku co yavuze kandi gikomeye nanje nemera nshigikiye, ko mu mashirahamwe yigenga ariho hantu hambere hateza gutangirwa akarorero k'intwari ibereye. Muri iyo myaka nibaza ko gushika muri 2015 imbere y'uko urwo runani rugira ingorane, rwari urunani rw'akarorero mu mashirahamwe yose ngira twari dufise muri societe civile. Ubwa mbere indongozi twarazitora. Pamela sinzi ko ari bwamare kwinjira urunani rugitangura kuko naje nagwinjiyemwo mu nyuma. Urunani rwatanguye gutwarwa n'uwitwa Nestor Bikorimana muri 2006. Mu nyuma araheze ikiringo ciwe arasubirirwa na Pio Ntakarutimana. Pio Ntakarutimana aratwara ibiringo bibiri, ikiringo c'imyaka 2, arasubira aratorwa aragira iyindi myaka 2. Amategeko yacu yaravuga ko atawurenza ibiringo 2. Hanyuma hejeje muri 2009 niho yarangije, turakora amatora, nanje ndatorwa kurongora urwo runani aho mu 2009. Ndagira ikiringo ca mbere c'imyaka 2. 2011 turakora amatora ndatorwa,
ndagira ikindi kiringo c'imyaka 2 2013 mba ndarangije. Ndibuka ko muri ico kiringo urunani rwarateye imbere cyane rurizegwa rwose ku buryo n'amashirahamwe atari muri force yafata ko ari urunani rwabo, ku buryo ngiye kurangiza ikiringo muri 2013 Assemblée Générale ya nyuma nabayemwo, habayeho impari mu banywanyi bo nyene navuga bati nta kuntu twohindura amategeko kugira ngo Pacifique ashobore kubandanya. Mu mwanya bariko baraharira ivyo ndafata ijambo ndababwira nti nimba mwipfuza ko abatwara force bazohora barenza ibiringo 2, jewe sinza kubabuza, mugabo nimwashiramo ko hazobaho ikiringo kindi kirengeye ivyo muzoba mubikoreye bazonsubirira, jewe ntimwitege ko ngiye kwitoza ubugira gatatu. Narijya mu gihugu dufise impari zikomeye zerekeye umukuru w'igihugu nawe ashaka kwiha ikiringo cya gatatu, vyohava bidatahurika. Iryo jambo ndarivuze nibuka umushingwamanza umwe yareserukiye Baho, niwe yaciye haguruka avuga ati nimba Pacifique adakeneye kwitoza ubwa gatatu, iryo bintu ce mubiheba tuzogumiza ibiringo 2. Rero ku bijyanye n'intwari ibereje nibaza ko twarakarorero ico gihe turaheza turatora Maître Vital Nshimirimana nawe aradutwara, muca mwumva ko ikiringo ciwe cya mbere yari kukirangiza muri 2015, hanyuma agatunganya inama ya bose nk'uko byari bisanzwe, akitoza canke ntiyitoze, tukamutora kandi canke tukabireka, umva byari kuva ku banywanyi. Ariko ico nibaza camugoye siwe wenyene n'amashirahamwe yose yari mu buhungiro, nuko nibaza ko bigoye, sinje kumwishurira kumbure nimba ariko aradukurikira ashobora kuza gufata ijambo akishura. Ku bwanje nibaza ko simbona ingene iyo nama yoyikoresha. Ubwa mbere bw'ishirahamwe ryarafuswe ntiriri mu Burundi, abanywanyi amashirahamwe navuze igice kinini c'abanywanyi bari mu Burundi, hakaba n'amashirahamwe makeyi ari mu buhungiro. Sinzi ko muri kino gihe yoca ko agira Assemblée Générale y'amashirahamwe makeyi ari mu buhungiro, hanyuma bari mu Burundi bakababwira ngo ubu twatoye uwundi mwebwe mutarimwo, kuko nukwemera yuko kwana na force muri kino gihe mu Burundi ico nyene ni icyaha. Rero simbona uko yobigenza, ariko nimba hariho abashobora kumufasha kuronka ingene yobigenza, je ndamaze kuganira. Sinzi ko Pacifique nazo ariko aratwumva, ariko ijwi ryiwe ryagiye, nimba twumva yosubira akavuga canke akatsa mikro yiwe kuko ijwi risa n'iryagiye. Sinzi na bagenzanje ko bariko baranyumva. Ego turakumva Gilbert, ariko ijwi rya Pacifique nkuko bivuze ntitwariko turaryumva, ngira ngo hariho yagize ikibazo. Ego nimba bikunda Vitali nari nabonye ari ku murongo, hari ikibazo ca Pamela yari yabajije, kumbure ko yari karagerageza kucishura. Nimba yifuza gufata ijambo Vitali Nshimirimana, nimwe muramutswa urunani force gushika uno munsi imbere yuko bizohinduka. Sinzi ko ari cyo mufise mushikiriza, nimba mwifuza gufata ijambo imbere yuko Pacifique nazo agaruka.